Felafolafoaiga Faaauau Aso Fono lona 4. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao i le aso Fono ananafi ua maea saunoa uma sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, a o le avanoa lenei mo le Taitai o le Itu Agai e saunoa ai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai e faamalulu atu ua oo le taimi o le sui usufono le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia ae talu ai o lenei sui usufono ua ala ona le oo mai ananafi o le le atoatoa o le malosi. Ae faanoi atu pe mafai sina avanoa o Fuiono aua foi lenei itumalo, ia ona tuu loa lea i le Taitai o le Itu Agai aua lenei aso. E le faia se finagalo po o se loto, o le mea e finagalo i ai lau Afioga. Ia, ua maea ona fai le faaiuga a le Nofoa i le aso ananafi. Ia e i ai foi le manatu e le mafai foi ona tatou toe o i tua. O le fuafuaga na i ai le fono ananafi ua maea uma sui usufono mamalu Ia, ua le afaina lea, ma ua uma foi ona fai atu le faaiuga o le a le a Nofoa. seu le sa o Fuiono O le mea lea, leaga o le mea ua uma ona faataoto. Ia faafetai, faafetai foi le lagolago mai i le Nofoa. Ia lelei, o le faiva faaaloalo taua lena. Faafetai. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ou te tulai atu ma le ava tele e momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le taitaiina o le tatou Fono. E le faigofie le matou taumafai atu ma finau atu pea mo ni avanoa, ae le faigofie i lau faasoasoa mai. Ia ma i le tatou Maota nei, e masani lava lau Afioga i le isi foi nofoaiga sa tatou mafuta ai, ia o le gagana lava lea a le Palemene lenei, e le milia faauu upu o le tatou Maota lenei. Ae a maea lava, ia ona toe foi lava lea i tatou tu ma aga masani o le faaaloalo ia ma le fealofani. E ala ona ou faatauaina le mea lenei, i lenei Nofoaiga i Nofoaiga ua tuanai, sa lagalaga ai foi finagalo. E i ai le taimi na tulai atu ai le Taitai o le Itu Agai, o le a alu atu o le a faaoo ona lima i le Fofoga Fetalai, toe taofi mai lava i lalo mai o le laulau a lea matou te vaavaai mai i ai. E le i iloa e le Taitai o le Itu Agai o la e uu e le Fofoga Fetalai le samala. Pe ana fai se gaoioiga, ia o lona uiga o le aso faamasino lena o le samala a le Fofoga Fetalai. E aoga foi mo tatou, ne i te i ua galo e i ai le samala a le Fofoga Fetalai. Ae faamalo tele atu i lou onosai. Ou te momoli atu foi le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Faamalo le galulue. Faamalo foi i le tatou Maota nei, i a outou Afioga i sui usufono o lena Itu, ia faapea foi sui usufono toaitiiti o lenei foi Itu. Ae a le tapuai mai a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o tautuaina le Malo ma le Maota ma tatou uma lava ma le atunuu. E le mafai foi ona le oo se upu i le tapuaiga le leoa a Le Ao o le Malo faapea foi ma le Sui Tofia. Ia o lea foi ua uma ona paepaeulufanua e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamalo i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupe. E tatau foi ona oo se upu faamalo i o tatou uso a Malo i Amerika Samoa. E le mafai lava ona aveesea le mea lenei, e maualuga le soifuaga faale-tamaoaiga o Amerika Samoa ona o faiga paaga ma se atunuu pito maoae le mauoloa i le lalolagi lenei. Ma o lea lava e tatou te molimauina, o le a le tafe mai o le suauu, o le suasusu ma le meli i Amerika Samoa, e au mai lava i inei i le tatou atunuu le faasoa. O le tatou tatalo ia faaauau pea ia faigamalo lelei i le va o Tutuila ma le Malo tele o Amerika, aemaise foi o le tatou talotalo ia mafai ona ulufale atu i le saofaiga a Malo o le Pasefika. Toeitiiti lava sao i le isi foi fonotaga a o ou taitaia le Malo. Peitai, toe tasi lava le mataupu na le mafaia ai, o se ioega a le Malo tele o Amerika. I lau la matau i le taimi lenei ma lau faalogologo atu o le a faatu ni Ofisa o Amerika i Niue faapea foi ma le Atu Kuki. Ou te manatu foi ua faigofie le ulufale atu o Amerika Samoa i le saofaiga a le Pasefika ona lua ai lea o tatou leo lau Afioga, ma tele ai le tatou sao i le faatulagaina o tonufai o Malo uma o le Pasefika, ae tau ai lava o tatou o Samoa. Ia, ae matua lava le tuu i le faamalo i le aufaitatalo ma le latou faanonogamanu aua o tatou faiva. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau lava ona oo sina au upu ou te faafetaia ai le faatofalaiga i le faifaipea o tatou feiloaiga ia amata, feiloaiga faasamasamanoa e faatalatalanoa muamua ai Tulafono ona aumai aloaia ai lea i le Maota nei. O le itu taua o feiloaiga ia e faafaigofie ai ona malamalama ni mataupu, a o lea e tutulai mai ai ma latou o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia ma loia foi e fesoasoani ia i tatou uma e faamatala lea Tulafono ma lea Tulafono. E tatou te fono mulimuli atu la i inei, a o lea ua malamalama le Tulafono ma faafaigofie ai foi i saunoaga a le Maota, faigofie foi i le faafogafoga mai a Samoa. Ma o se faiga lea e tatau lava ona faataua ma faaauau. E taua foi ia tatou i le valaau atu a le Fofoga Fetalai ma tatou auai uma i le faatalanoaga o Tulafono nei. O i la i le faatalanoaga na tatou malamalama uma ai lava i le agaga o le Tulafono. O se agaga lelei ia le tatau ona faasao, o le faaapuupuuga lava lena, faasao le tatou Lola Palota i totonu o tatou itumalo. Aisea? A lea na saunoa manino le sui usufono Tamaitai mai Aleipata, e taua tele le manino ma le sa'o leaga o i lea e faavae ai lau Afioga ona galueaiina le pasene e 10%. A le sao le lola, ua sese foi le tofiga o le sui faaopoopo o tina pe a moomia le Tulafono lea, ona o lea e manino i Tulafono o lo o i ai nei, e silia loa ma le 10% ona faataatiaese loa lea o le Tulafono lea, ina ia faamautu ai ia le i lalo ifo o le 10% sui tina e mafai ona omai i totonu o le Maota lenei. O le taimi e aveese ai le 10% lena, e le mafai ona toe maua se mautinoa pe toe sao mai ni tina i totonu o le Palemene lenei. Aisea? Leaga e tutusa lava Samoa ma atunuu uma o le lalolagi. E ave lava le faamuamua i tamaloloa, tama tane, ona o le talitonuga lava lea e tasi ai le lalolagi atoa, e le tatau ona omai ni tina i mea nei. O le latou lava galuega o le vaai o fanau. A o le uiga lea o lea ua agai i ai le lalolagi. O lea foi la na tatou faataoto ai le 10% lea, ma o lea e faataua ai le sao atoatoa o le tatou lola palota. Ia, e faapei lava ona avatu foi le anoano o fesili i lenei itu, e faapena foi i lena itu. E le o se mea leaga, aua e fou uma lava ia i tatou i lenei itu ma lena itu. Na o le Kapeneta e malamalama i le Tulafono, lea foi la na faamalamalama ai. Ae o le fofo mo tatou uma i lena taeao, o le saunoaga a le Palemia. O mataupu uma ia ua outou laga, e taua, ae o le a taatia mai i le Kapeneta e toe vaavaai i ai. O i ina ua uma ai le mataupu. O lenei Vaega, na matua lafo atu le lagolago, e faapena foi i ina, e lagolago uma lava le Tulafono lenei, ona e tele le aoga ma le sao o le mafaufauga lea e faavae ai, o le faasao o le tatou lola palota. E le o se mea leaga, o lea foi na toe tele ai upu, aua o le mea moni lava, toeitiiti a malepe le fale i le maualuga o leo, e le gata i ina a o i inei foi. A o uiga lava ia e le o ni uiga leaga, o uiga e faaali ai le malosi o se talitonuga, ae na maua le fofo ia i tatou uma, taatia le a lafo atu i le Palemia ma lana Kapeneta e toe tilotilo i ai. O i ina lea e faavae ai le lagolago a le itu lenei, e le see ese mai lava ma tatou talanoaga sa fai. A o lea foi la le faafogafoga mai i manatu, a o lea ua taoto. Tasi lava le sui usufono, lea o le a ou tau atua, na o le tasi lava le sui usufono, 100% lona lagolago, togi atoa le moa ma le afa. E le i faia se mea foi lele na ona togi o le moa ae taofi le afa. Na o le tasi lava le sui usufono na faia le mea lena. E leai ni ona atugaluga, leai sona faapopolega. O ai? O le Afioga lea ia Loau. A o lea foi la na tatou faalogologo i le mafuaaga. O le mafuaaga e pei o lona aualofa mai lea ia tatou, o sana toe upu aualofa i le tatou Palemene ma tatou nei o sui usufono pea. Ae talofa e, ona o ia, o lea o le a tuli e le Fofoga Fetalai. Ia pei la o le mea lena lea na… E leai lava ma se isi mea, aumai lana lagolago, Ou te fesoasoani leaga o atu ia lea o le a tuli e le lau Fofoga Afioga i le Fetalai. Taitai A o o le lea Itu foi la Agai. ua tatou faafogafoga i le Fofoga Fetalai, aua le popole i na mea. Ioe, tuu i le Atua. Ou te lagolagoina foi la le Fofoga Fetalai i le tulaga lena. A tatou te faalogologo nei i le Fofoga Fetalai o tatalo, se pei ua ou faalogo i le Atua lea e… O le mea la lea, tatou uma i totonu o le Maota lenei, tatou mulimuli i le mea lea e saunoa mai ai le Fofoga Fetalai. Ia ma se i tau onosai o lea toeitiiti lava e faalavelave mai foi. Ia malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i fai atu pea se tala a le Nofoa leaga o lea ua taua le tulaga lea. E alofa foi i le sui usufono mamalu aemaise foi o le tatou aputiputi i tatou Tulafono Tumau ona o mataupu ua i le Faamasinoga. E pei o le itu lena o lea ua ia ne i avea ma avega mamafa i le sui usufono mamalu aemaise foi o le faafogafoga mai a si ona itumalo, a o la e ua silafia e le sui usufono mamalu tulaga uma aemaise o le tatou tuu i le Atua mea uma. Ae i ai le manatu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia aveese ia lou finagalo e taua le suafa o le sui usufono mamalu. Ia se i tulai mai lau Afioga leaga o lea ua taua lou suafa. Ia faafetai foi ua aoga foi le taua o lou igoa ua maua ai foi le avanoa e toe faatalofa atu ai foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le paia o le Maota nei i ona tulaga faalupe. Ia masalo o lena e manino lelei foi le taimi na fai ai le faamatalaga i le aso Gafua i le tatou Pre-sitting ina ia manino. O le agaga autu i lou mafaufau, a faapea ua faaletonu le tatou system o i ai, ia o le mea e tatau ona fai, o le sui. Ioe, e tatau ona faalelei, faaatoatoa. Ia o se tala foi na faapena ona ou fai atu i lau Afioga e tusa ai foi o lea aso, ia o suaga lava o le vaatele. Ae o le tulaga i le ta va nonofo ai, ia e leai o lo o faapena lava ona to'a le tai aua le ta va nonofo ai ma le tulaga foi e pei ona i ai le ta mataupu. Ia taatia maia le ma ua mataupu ma le Fofoga Fetalai, po o le atugalu foi i ai le mamalu o le Palemene. Ioe. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia malo saunoa i lau Afioga. Lau Afioga e Ia lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o toamalie lava O le ala le lena Afioga o i le lea ou sui te usufono mamalu. faaopoopo atu ai, onosai, ae onosai e te oo i le Parataiso. Vaai, o le Parataiso sa i le lalolagi lenei, a o la ua i luga i le lagi. Ou te tatalo la e te alu i le Parataiso la e i le lagi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai lava le mataupu lenei e amata atu ai se manatu. Matua ou fiafia ananafi i le tulai mai o le Epikopo ma aumai sana tala faale-Tusi Paia Faataoto. E ese le taua ia te au, aemaise upu ia leaga e fitoitonu lava i le tatou mataupu o lo o tatou talanoa ai. O Afioga a le Alii, na faapea ai, e le aoga ona utu le uaina fou i se fagupau tuai e pa ona maumau ai lea o le uaina. Ona toe faapea lea o le tatou Alii, e faapei foi ona le tatau ona fono se matuaofu i se ie fou e masae. O le fetalaiga lea a le tatou Alii, na fesiligia ai e soo e toatolu o Ioane, a o lauga le tatou Alii i Tiperia e tumu ai le toatele ai tagata Roma, tagata mauoa. O le uiga la o le fesili, pei e faavae i luga o le ita i le vaai a le Alii e sau lauga i tagata mauoloa. Lea la e faavae ai le fesili lea ae agai i le anapogi. O le fesili a latou nei, o le a alii Iesu le mea e le anapogi ai ou soo, a o matou na o le matou anapogi, anapogi, anapogi. O le fesili e pue ai Iesu. A o le fesili mai i soo e toatolu o Ioane. Ia ona tali loa lea o Iesu i le mataupu lea o le fagupau ma le uaina fou. Ona talanoa lea o Iesu e faamatala, Afai o oe o le faatoa faiava, e tatau i au uo ona aua ne i anapogi se isi seia oo i le taimi ua aveese ai le faatoa faiava ona faatoa anapogi lea. O lea e talanoa Iesu ia te ia lava. Ona faapea loa lea o Iesu, i le taimi lenei, o lea e malosi talaiga ma uiga e fai o le anapogi. Ae toeitiiti ane ona alu atu loa lea o lau talaiga e faavae i le alofa, ona tanumia ai loa lea o le talaiga tuai lena. Ia, ma o le taimi lenei, e faaauau pea mo sina vaitaimi seia oo i le taimi e sau ai lau talaiga. O le taua ia o le… masalo o totonu i i lea e taoto ai ni manatu e taua mo le Tulafono lenei. O le O le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu tonu lea sa tele ai manatu, o le tulaga foi lea e faafaigofie o le resitala mai ma palota mai o tatou tagata mai fafo. E pei o le itu tele lava lena, a o lea foi e i ai isi manatu e mafai ona faaaoga le faiga fou lea ae faafaigofie le tulaga, aumai nisi o faamatalaga o lo o i totonu o le faiga tuai e tuu i totonu o le faiga fou lea ma faasaoina ai le taimi o le toe talau mai o tagata e palota. O le a la uiga ia? E tai pei o le faataitaiga, o aso fanau. E le toe suia ni aso fanau, a o le toe tapa o aso fanau, o le matua tele o le gasu e toe o foi tagata toe faatau mai, alu ai lea o le tupe i le faatau mai mai o le pepa fanau fou, aua o le amio lava lea e uma loa se mea na fai ai tiai le pepa fanau. O le manatu, e tatau ona oo sina au upu agai i tua ona o le tele o Tulafono e teuteu ai le Lola, lea e oo mai nei lava, o lea lava e teuteu le Lola. E le o se mea tatou te ofo ai. Afai o lea e faaaoga le tekonolosi, a ua faaaoga e Lusia e pulea ai le faaiuga o faiga palota a Amerika, e faigofie tele lava ona faaaoga le tekonolosi e faatonu mai ai e nisi e masalomia lo latou auai po o le aiatatau e tatau ona palota ai i totonu o se nuu. A lea ua lafo atu ia i latou e tilotilo i uiga ia leaga ua tupu. O lea ou te manatua i le taimi faatoa ou ulufale mai ai, afai ua 10 tatou Paeaiga talu ona mai le 82 e tau mai i le taimi lenei, a oo lenei lava e talanoa i le faafitauli o le Lola, o le a le mea lea e tau mai i i? E le mafai lava ona alu ese faiga faasolitulafono e tupu i so o se Paeaiga. O le ala lena na matou feiloai ai i lou faatoa sau i totonu i le Vaega Faaupufai lenei, ona matou talanoa lea i se faiga e taofia ai le mea lea o le faaaogasese o le Lola e palota ai isi i igoa o latou ia ua feoti po ua o i fafo. Talanoa, talanoa nai toeaiina o Tofilau, Vaai, Nonumalo, Sofara, o Polataivao Fosi, o Lavea Schmidt, matou talanoa ai, le Afioga ia Le Mamea lea e avea nei ma Sui Tofia. O le a se faiga e fofo ai lenei mea se i tau i le faavavau, o le omai fua palota i igoa o isi? Ona matou taunuu ai loa lea i le faiga lea o le fai o ata o IDs. Matou pepese o le mea lea o le a uma ai faafitauli. O le a le mea lea na tupu? Ua i le taumafai o le sui faatu e faumalo, ia ua o loa talau mai tagata e omai e ave e fai ID. Ia toe alu atu le isi sui, ua fai lou ID? Leai. A o la ua uma ona fai. Ia sau ta o, mogomogo i ai tupe. O le auala lea e faaauau ai le faatosina a sui faatutu. Lea la ua tatou pese ai i le taimi lenei, ua mumusu tagata e o. E le o le mumusu e o e palota, o la e manao e alu atu le sui usufono e aumai ia, mogomogo atu sana tupe ia te ia. O ai e mafua ai? Sui faatutu. O le taua o le mataupu lenei i le ID, leaga na pau ai le uluai taitai o le Vaega lenei. O le mea lena o lea e Toe 2 minute o le taua sui. tele ia te au le vaega lea. Na pau ai le uluai taitai o le Vaega lenei. Lea la ua toe teuteu le Tulafono ma toe teuteu atili. E tatou te fiu e teuteu, e i ai lava togafiti e fai. Ae afua atu i fea? E afua atu i totonu o tatou. Mai le 1962 na faataga ai o tatou tagata e omai e palota i Samoa nei. O lea la e oo mai nei o la e le i aveesea lena mea. E mafai ona e sau e palota ae e te lele mai, e te lele mai o e tau i inei. O le a la le mea lea ua tupu? Lea ua sau le faamatalaga i le tasi o Minisita, e leai se isi e palota mai fafo, e felelei mai lava i inei e fai ai le latou palota. Manaia tele le manatu lea, ou te lagolagoina ai le itu lena ma aveese ai le faapopolega lea e i ai, lea sa faataga e o tatou tuaa. Aisea? O tatou tagata ua o i fafo, aua tatou te toe faalavelave i ai. A o tagata e nonofo i le atunuu, e fai e latou le atunuu. O le mafuaaga lena na fai ai e o tatou tuaa mai lava i le 1962 faataga. A o lea la na fai le suiga faapitoa e mafai ai ona faapalota mai o tatou sui ia e o e faigaluega e tauapu, ia ma tatou tagata ia e faigaluega i totonu o tatou Hai Komisi. O tagata lava i inei, o tagata lava i inei, e leai se mea fou na tatala. Ua ou avatua le itu lea ona e i ai ni manatu na faaalia e faavalevalea le iuga na fai. E le faavalevalea toeaiina i le 1962 na latou faataoto maia le faiga lea, lea tatou te o ai lava e tau mai i le taimi lenei. A o lea la o le a tatou suia, ae ou te fiafia i lou faalogologo atu, e leai e omai lava latou i Samoa nei e fai latou fingerprints. O lona uiga la, o lea ou te nofonofo nei ma tuufesili, o le a ea la le mea na fai ai, a o lea lava e omai? Ia, o le isi tulaga maoae, o totonu o le Maota lenei talu lava ona ou sau, e fesiligia ai pea e sui usufono, aisea e lua ai sui o isi itumalo ae taitasi isi? E tatau foi ona tailua matou. O isi sui usufono ua lauga mai, o le a ea le mea o lea e uma ane le palota i Savaii, 200, 300 palota e sili ai le sui. Fai le pati i le po, ae oo i le taeao alu atu le le faasalalauga i i, ua sili lena faiaina i le isi foi 400 palota. O le a la le mea ua tupu? O le leo ua aumai i le Malo, sa alu atu lava foi i totonu o le Maota lenei, e sili ia ona alu tagata ia e palota i lona nuu. O lea foi la na faatino ai lena mea, faatino ai le tulaga o le toe fetuunai ia tasi le tagata tasi le palota. O le agaga lelei, ae afua atu i fautuaga i totonu o le Palemene lenei. Ua ou fiafia, matua ou fiafia ina ua toe teuteu e outou le Tulafono lea e toe fai fale palota i inei, ona o lea na matua atagia i le faiga palota talu ai e le lelei foi lea faiga. Ma pe ana tou le teuteua, ou te lagona a matou toe foi atu i ina i se isi 1000 tausaga o lumanai matou te o atu lava toe faasao mea ia. E i ai le tulaga e tatou te faia ai mea uma i le talitonuga lelei. E pei foi la o le vaevaega o itumalo, ana le faia le mea lena, e le sao mai Tuala i totonu o le Palemene. Tele mea lelei sa fai, a o le agaga sao sa fai ai. E le o se agaga piopio po o le fia malo o le Vaega lenei. O le agaga ina ia sao a tatou faaiuga e faapei ona lauga ai outou o sui usufono. O lea la ua tatou faalogo nei… Talu ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia e leai e le mafai foi ona tuua le tiute o le Nofoa, ae taua foi avanoa faapenei. Ae manatu ona o lo o i ai tatou taimi faatapulaaina, ae o lo o i ai foi le avanoa pe mafai ona faatu se lafo e faaauau lau saunoaga. E faapena, o auala faa-Palemene e ao lava ona tatou uia. Se i tulai mai lau Afioga Tuala. Leai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le manao e faatu se lafo o lea o le a faauma. Ia faafetai. Ae taatia ia. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i tuu atu le avanoa i le Afioga ia Tuala. Ia o lea o le a tau faaifo le saunoaga matagofie a le Susuga ia Tuilaepa. Manaia lava lana saunoaga ma le faasologa mai o le tulaga foi o le Tulafono sa i ai, a ua toe afesese lava ma taua lou igoa ona e faapea ai o sana taumafaiga lea i le Tulafono o le Palota talu ai, ia o lea na ou tulai mai ai. Ou te manumanu lava i le tulaga lea ua e saunoa ai lau Afioga, ona a ou talanoa atu loa i le tulaga faaletonu na i ai lau Tulafono, oi, ia e le fia faafofoga i ai Samoa. Pau lava le mea ou te toe fia faamanatu atua i lau Afioga, na oo lava ia Setema o le a tapunia le lola ia Oketopa o tasui lava lau Tulafono. Ou te le auai la i le mea lea e te saunoa mai ai, o lau Tulafono lea na ou sao mai ai. Na ou sao mai lava au ia i lou taumafai e kami solo i talaane o lau Tulafono faaletonu sa i ai. Ia ma le faaaloalo lava. Ia. E leai lava se sese o le mea lea na ou fai atu ai. E sao uma lava mea ia na ou fai atu ai. E pau lava le mea lea e taua i le faigamalo lenei, o le tapa o finagalo o le atunuu lea na ala ai ona o i tua ma aumai so latou finagalo. Ia, o lea foi na tapa e outou finagalo o le atunuu i le palota mai o tagata i fafo, ia o lea lava e tautino mai e le lagolagoina e le toatele o le atunuu. A o lea foi la ua faafogafoga mai i le tatou felafolafoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le o manao e faavevesi le Maota lenei. Pau lava le mea ia faamatala mea ia, o mea uma na fai e le HRPP mo le manuia lautele o le atunuu. Ae sa ou faalogo lava i iuleo, e fai uma e le HRPP mea ia ina ia malo mai ai pea latou. E faalua ona see ese le Vaega lenei, e faalua. Ae le i faia se Tulafono ina ia manuia ai le HRPP, na fai mo le atunuu lautele. Manuia le fono. Malo faafetai. Ia malo malele, faafetai foi saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E taua foi fautuaga e pei ona tuuina mai i le tatou Maota aemaise foi o le poupouina atili o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia malo lava saunoa faafetai mo saunoaga. Atonu o lea foi ua faafofoga le paia o le Maota aemaise foi le Afioga i le Minisita ma le tatou Ofisa o Faiga Palota i lou foi sao faa-toetagata matua o le tatou Maota. Ia malo faafetai saunoa. Ia.